Ata tudoù, penaos e tro ar bed, trugarez deoc'h da vezañ ganeomp war Bali Breizh e-kreiz ar goañv, evel bep sadorn vintin. Evel bep sadorn vintin e teuio Mael Gwenneg da adkavout ac'hanomp tuchantik evit tabutal un tammig, hag evel bep sadorn vintin en em gavan hiziv gant Yann-Herle Gourves ha Thelo Mell. Digemer mat, paotred, penaos 'mañ kont? Matre. Mat kenañ? Ya. Bon, tu zo kregiñ ganti neuze? Allez, deomp dezhi. Ba deomp dezhi. Gant Gwenole Fauve e vimp hiziv. Kas a raio ac'hanomp da bourmen betek Landevenneg e-lec'h m'emañ o labourat abaoe daou vloaz bennak. Un diskouezadeg gouestlet da roueed Breizh a grogo en-dro e miz Ebrel eno. Cheñch buhez en deus graet Gireg, bet e oa Perrine evit an heuliad Saoù da gejañ outañ ha da welet pegen plijus eo e vuhez nevez war vord ar mor. Hag ur sekred kegin eus ar c'hentañ a vo diskuliet deoc'h e fin an abadenn, deskiñ a raio Yann-Herle fardañ un taboulé gant Riwal e Rianteg ha n'eo ket forzh peseurt taboulé melardoc'h. Deuet eo Gwenole da adkavout ac'hanomp, demat Gwenole, degemer mat, penaos 'mañ kont? Matre, merci bras. Mont a ra? Mont a ra matre. Bon, n'emeur ket en un abati amañ, hein, war ur plateau emeur. En em santout a rit mat memestra? Ya, ya. Ar gwir zo da gomz. Matre. Bah oui, ur pennad... Ah bah oui, daou vloaz bennak e labourit e Landevenneg. A viskoazh oc'h bet dedennet gant an istor? Abaoe on yaouank on entanet gant an istor, ya. Gant ar glad dreist-holl, ya. Ha gant ar glad. Ya. Bon, kaoz e vo deus an holl draoù-se tuchantik. Ya. Evit ar poent eo bet Yann-Herle da furchal un tammig war ar rouedad hag en deus kavet traoùigoù diwar ho penn. Wikipedet oc'h bet gantañ. Wiki, wiki, Wikipedenn. Gwenole Fauve. Didostait 'ta tudoù ha klevit ar c'heloù. Emañ Gwenole ha Landevenneg ganeomp war hor plateau. Nann avat, n'eus ket kaoz aze deus sant patrom al lagadourien. Sant patrom ar c'halc'h. Pe an hini a c'houlennas digant ar roue Gradlon kas e verc'h Daüd er mor. Met eus hanterour sevenadurel mirdi an abati savet e Landevenneg ouzhpenn 1500 bloaz zo. Tud evit keginañ, evit gwalc'hiñ an dilhad, evit labourat an douar amañ. Goude bezañ bet o kantren dre Blougerne en ekomirdi, un toullad bloavezhioù zo, goude bezañ labouret e Kastell-Trevare, e tistro an etnolog yaouank genidik eus Plougastell en e vro en-dro. Gantañ ema vimp kaset da zizoloiñ diskouezadegoù mirdi Landevenneg. A-benn nebeut-kaer e vo tu deomp mont da welet unan gouestlet da roueed Breizh. A-drugarez dezhañ e ouiemp petra diwar-benn Nevenoe, Erispoe pe Salaün. Aven, petra chom da vaguriet evel-just. Ne, Gwenole, bet anvet Gwenole a labourat e abati Landevenneg dre chañs eo, dre zegouezh pe penaos eo bet? Ma marteze on ur sant. Mais gwir eo ez eus tri Gwenole da labourat e En abati ar sant neuze, me a genole ridoù hag a zo e karg eus an diskouezadegoù ivez. Ah, marteze e oa ret bez... ya, e oa ret bezañ anvet Gwenole evit, evit tapout ar post. Mais bon. Ur chañs ouzhpenn, eh, marteze, evit, marteze, evit kinnig ur CV, là, m'avait skrivet Gwenole. Marteze. Ok. Ret eo goulenn ar rener. Peseurt stummadur ho peus graet evit, evit erruout betek Landevenneg hirio? Ah, me 'm eus graet studioù war an istor, war ar glad, war an etnologiezh ivez, ha war ar brezhoneg. Goude va master, master ar glad neuze, 'm eus bet ur post e Plougerne, mirdi e bro ar vezhinerien. Setu ur post kentañ 'm eus bet, ya. Peus labouret pas c'hwec'h bloaz e Plougerne neuze? E Plougerne, ya, betek 2012. Ha petra peus dalc'het evel eñvorennoù deus ar mirdi-se? Ba, ar mirdi-se oa, oa brav-kenañ, dedennus-kenañ, an danvez gouestlet d'ar glad, glad ar mor a oa, oa dedennus-kenañ. Hag meur a lec'h a yoa evel-just ur mirdi bro eo, un ekomirdi ma kerez quoi. Me oa heñcher, me oa animatour war ar glad, neuze en ur mirdi, mirdi ar vezhinerien, gouestlet yeah. d'ar vicher. En tourtan ivez, tourtan en Ezver a oa ivez. Ni oa, ni oa bagou ivez, bagou Begina. Hag me oa heñcher ivez evit an touristed da lâret eo, me oa 'barzh ar c'hirri-boutin gant ar mikro hag o displegañ dezho neuze tout an tout ar pezh a a veze gwelet 'pad an droiad quoi, deus Rosko betek Beg-Langmahe e veze graet troiadoù ganin-me evit ar evit an douristed quoi. Setu me oa animatour war al lec'h neuze e Plougerne, diwar-benn war ar glad, tro-dro ar glad e Plougerne, glad Bro-Bagan, dre vras, hag hag e-kichen e oan heñcher e-barzh ar c'hirri-boutin. Ya. Peseurt doare istorioù a blije dezho? Un bern istorioù, ben, evel-just micher ar vezhiner a oa dianavezet gant an holl, setu ur souezhadenn e oa evit, evit kalz deus outo, evel-just. Hag, hag aozet e veze ivez kejadennoù gant tud ar vro. Brezhonegerien ivez, hag tud ar vro hag a oa o labourat atav war ar pegin, hag, hag se oa souezhus evit, evit an dud, quoi. O welet e oa ur vicher ken ral mod-se e Breizh, hag e vezet tennet penaos bara deus ar, deus ar bezhin c'hoazh, amañ, enfin, hiziv an deiz e Breizh, quoi. Bez' Ur vicher kalet a-walc'h. Kalet a-walc'h, hag ur bern embregerezhioù a zo hiziv e Breizh o labourat ar bezhin. Ha se oa ul liamm etre an amzer dremenet hag an amzer dazont, ha se oa dedennus ivez komz diwar-benn an dra. Hiziv echu gant ar bezhin? Echu gant ar bezhin. Cheñchet met tal ar mor emaoc'h memestra. Ya, evel-just, e Landevenneg a zo tal ar mor, ya. Emaomp bremañ vont da gomz neuze deus Landevenneg, met a-raok komz diwar-benn ho labour e kinnig an deoc'h mont d'ober un tamm tro du-se asambles gant Maïna Sikarkras. Deuit-tre e abati kozh Sant Gwenole pe Landevenneg. Teveneg a zo un anv bihan karantezus evit lavaret Gwenole. Gant un nebeud mignoned en deus graet tro Vreizh war vag Sant Gwenole, neuze 'ta 'oa ket sant d'ar c'houlz-se c'hoazh, hag erruet amañ e beg ar Stêr-Aon war enezenn Tibidi a weler just dirak amañ. Pezh zo int chomet neuze Tibidi a zo un ti pediñ, pa tri bloaz int chomet eno, ha goude-se o deus soñjet me sell en tu all pegen kaer, pegen brav ur gwir baradoz eo. Ha deuet int d'en em staliañ amañ hag o deus savet neuze 'ta pezh a teuio da vezañ abati Sant Gwenole. E-kerzh an dekvet kantved e oa an abati hini brasañ Breizh. Teñzorioù e-leizh a oa amañ. Ul lec'h milvrudet e oa. C'hoantaet, dreist-holl, gant ar Vikinged. Ar Vikinged a ouie mat-tre, ar Vikinged a o doa spierien un tamm e pep lec'h hag e klaskent neuze eta al lec'hioù bravañ, pinvidikañ da vont da laerezh ar pinvidigezhioù. Ha poent bennak eo int deuet evel-just dre ar mor betek amañ al Landevenneg hag o deus klasket laerezh ar muiañ posubl a draoù. Distrujet ha peliet eo bet al lec'h. Savet hag adsavet eo bet an abati meur a wech gant ar Vretoned e-kerzh ar c'hantvejoù, betek dont da vezañ un teñzor arkeologel. En o skrab en douar-se e c'heller kavout pezh a veze debret, pezh a veze implijet, pezh a veze torret gant an dud. Neuze an istilioù war ar bemdez, ar restachoù boued hag ar restachoù legumaj, frouezh, plant a vez kavet. En holl, muioc'h evit 50 000 pezh zo bet kavet en douar. E 1990 oa bet divizet sevel neuze ur mirdi 'vit kontañ deomp en un doare fetis istor hon bro. Ul lec'h plijus a-walc'h da vont da labourat bep mintin. Ya, lec'h brav ha plijus, ya. Ha dedennus-kenañ. Evit ma komprenfen mab, mat al lec'h e ret displegañ memestra ez eus un abati e-lec'h ma'z eus menec'h o chom. Ya. Goude-se ez eus un eil lec'h hag a zo ar mirdi. Ar mirdi, ya. Hag un trede a zo an diskouezadeg berrbad. Ha bez' eus ivez an abati kozh. Hag an abati kozh a c'heller gweladenniñ. Ya, meur a lec'h a zo, ya. Daoust hag-eñ ho peus darempredoù gant ar venec'h a vez o chom eno? Evel-just, peogwir ar venec'h, menec'h Landevenneg, a zo perennerien deus an douaroù c'hoazh hag tout ar rivinoù, an dismantroù, memes an dastumajoù arkeologel a zo dezho. Hag gwelet a reomp alies anezho evel-just o pourmen hag tu zo kejañ ganto evel-just, komz ganto, ya. Gwerzh a reont toaz frouezh c'hoazh? Ya, evel-just. Ya, a vez gwerzhet dre ar bed a-bezh? Gwerzhet e bed a-bezh, ya, evel-just, ya. Ha bez' zo un diskouezadeg peurbadel ivez? Ya, bah, setu ar mirdi zo bet krouet er bloavezh 90 evit lakaat tout, tout an objedoù bet diskoachet gant an arkeologourien evit rentañ kont neuze deus tout ar pezh a zo bet dijoloet e Landevenneg e-keñver istor Breizh hag istor al lec'h. Setu bez' eus ar mirdi ha bez' eus ivez lec'h evit an diskouezadegoù berrbad neuze. E Roazhon ez eus mirdi Breizh amañ nepell, e Naoned ez eus Kastell an Duked, e Gwened e oa gwechall mirdi Le Caire. Penaos kavout e blas amañ e Landevenneg? Ben, abati Landevenneg a zo anavezet mat gant ar Vretoned. Ul lec'h milvrudet eo, evel-just. Peogwir al lec'h-se zo pouezus e-keñver istor Breizh. An abati pouezusañ, an hini gentañ a oa savet e Breizh d'ar poent-se. Setu an holl Vretoned a anavez mat al lec'h-se, al Landevenneg. Ouzhpenn-se ez eus menec'h c'hoazh o chom, setu se zo souezhus evit an dud ivez. Hag ya, ul lec'h pouezus ha bon, ret eo kavout e plas evel-just e-touez tout ar mirdioù a zo e Breizh. Met bez' eus ivez darempredoù etre ar mirdioù. Just evit d'an diskouezadegoù berrbad, da skouer, e vez prestet objedoù deus mirdi Breizh pe deus mirdi Dobre e Naoned evit an diskouezadegoù. Setu kenlabourat a reomp ganto evit kinnig diskouezadegoù penaos dedennus evit an dud. Met ouzhpenn ar Vretoned a zo brav o desach ivez barzh ar mirdi, penaos brudañ al lec'h-se? Penaos vez brudet? Ba, e-keñver an istor, 'm eus lavaret deoc'h, hag e-keñver tout ar pezh a reomp ivez a-hed ar bloaz. An diskoazadegoù hag tout ar gweladennoù, ar sonadegoù, an atalieroù evit ar vugale. Emaoc'h ivez barzh ur rouedad mirdioù? Ni zo barzh ur rouedad mirdioù, ya, gant mirdi ar skol e Tregavon, gant ekomirdi ha Menez-Chouare. Setu bez eus ur strollegezh, ma kerez, evit merañ tout ar mirdioù-se. Hag gant ar rouedad-se omp kreñvoc'h marteze keñver ar mirdioù all hag al lec'hioù all. Hag ul label ho peus paket ivez? Warlene on eus tapet, e 2007 on eus tapet ur label Musée de France, mirdi Bro-C'hall neuze, hag a-drugarez d'al label-se, evel-just, on anavezet e Bro-C'hall a-bezh, da'm soñj. Mais da'm soñj eo ken kreñv brud Landevenneg evit ar Vretoned. Da'm soñj, ya, peogwir ba, tout al levrioù istor diwar-benn Breizh da skouer, e vez skrivet Landevenneg, e vez meneget Landevenneg, al lec'h-se. Peogwir Landevenneg a oa pouezus evit ar Grennamzer uhel. Hein. Hag tout ar Vretoned o deus lennet levrioù Breizh, o deus gwelet, o deus lennet Landevenneg. Hag ba, ken pouezus e oa evit an istor, setu. Mais evel-just e digemeromp bep bloaz Bretoned deus Breizh a-bezh. Hag hag enfin, drugarez dezho evel-just e vez brudet muioc'h c'hoazh al lec'h, ya. Neuze hirio eo serret ar mirdi, digeriñ a raio en-dro d'an dri a viz Meurzh hag adalek ar seizh a viz Ebrel e vo tu gwelet en-dro un diskouezadeg diwar-benn roueed Breizh. Emañ Maina Sikerkras o vont da ginnig an diskouezadeg-se deomp. Ha ma vefe posubl lammat en istor ha kompren oad aour abati Landevenneg e 818 e krogas pep tra. Er bloavezh-se e kejas Loeiz an Deol, mab da Karl Veur, gant abad Landevenneg hag e c'houlennas digantañ bevañ er manati dindan reolenn Sant Benead. Ur reolenn hag a lakfe ar Vretoned da cheñch o doare bevañ pemdez. Un edit gall nac'het gant roue Breizh. Diwar an dra-se e vo cheu ha brezelioù etre Breizh ha Bro-C'hall. Un darvoud eo hag a verkas evit pell istor ar manati. Relegoù ha levrioù ar mare-se a ziskouez istor ha pinvidigezh al lec'h. En diskouezadeg-mañ e vez komprenet ivez penaos e veve an dud e rouantelezh Vreizh. Galvet e vezent e Landevenneg da skouer gant ar c'hloc'h-mañ. Teryezhek eo an diskouezadeg. Savet eo bet evit ar re yaouank hag ar re vras. Kement a draoù dispar ha dic'hortoz zo da welet ha da gompren. Ha lakaet oc'h bet war ar renk gant juri Prizioù dazont ar brezhoneg dre ma'z eo bet penaos troet an diskouezadeg e brezhoneg. Ul lodenn eus ho micher eo lakaat war wel ar brezhoneg ivez er mirdi? Ya, evel-just, abaoe daou vloaz dija, ba, maon e Landevenneg e klaskan kinnig traoù e brezhoneg, gweladennoù, atalieroù evit ar skolioù, hag abaoe pell dija e vez troet an diskouezadegoù berrbad e brezhoneg hag e saozneg ivez. Met gant va faos din-me evel-just, ar pal a oa diorren ar brezhoneg war al lec'h hag kinnig traoù e brezhoneg ouzhpenn ha penaos an diskouezadegoù. Peogwir eo pouezus eo deomp non pas ken met lenn ar brezhoneg met ivez klevet ar yezh hag hag komz ar yezh quoi hag evel-just ba bep bloaz hed ar bloaz e vez digemeret skolioù strollajoù brezhonegerien evit gweladenniñ al lec'h e brezhoneg neuze. Hag aze, Gwenole, an diskouezadeg a zo serret 'pad ar goañv, ha digoret vez pa war-lerc'h. Petra rit 'pad ar goañv neuze? Ur bern traoù. 'Pad ar goañv e vez prientet ar c'houlzad. Prientiñ ar sonadegoù a vo 'pad an hañv, tout an dibennoù-sun ivez, peogwir bez eus abadennoù kichamant pep dibenn-sun. Ret eo prientiñ an dielloù evit ar skolioù, an dielloù evit ar, penaos ar strollajoù tud gour, ma kerez. Prientiñ an diskouezadeg, verbat neuze. Ur bern traoù zo da brientiñ. Hag se zo ivez mare evit prederiañ un tammig war raktres ar mirdi, war, war ar c'houlzad tremenet. Hag, An dre zo un dra bennak a rit a-stroll prientiñ an diskouezadegoù pe an abadennoù? An abadennoù, ni zo o ni meur a hini a zo labourat war an abadennoù, vel just. Me zo e karg eus an hanterouriezh kentoc'h e mirdi, setu me zo e karg kentoc'h eus an abadennoù evit ar vugale, an atalieroù. Bez eus un bevo un dibenn-sun gouestlet d'ar vugale e miz Ebrel. Setu bevo penaos dilhajoù da zougen treuzgwiskamantoù, armoù, c'hoarioù evit ar vugale, abadennoù a pep seurt evit ar vugale. War c'hen labourer a zo labourat war devezhioù broadel an arkeologiezh hag a vo e miz Even. Setu ni zo labourat a rimp a-stroll evel-just. Met evit an diskouezadeg kentoc'h eo Genoleridoù hag a zo e karg eus an aer. Muioc'h a labour a zo pad ar goañv, a vez pad ar goañv pa vez prenet an traoù. Ya, kichaman, ya, pezegur ben, pa eo lañset ar c'houlzad, n'eus ket met da lakaat e pleustr tout ar pezh a zo bet aozet a-raok. Ya, setu, setu. A-wechoù e vez lakaet an istor war wel a-drugarez da youl an dud. E miz Mae tremenet e oa bet savet ur c'hounlec'h e Benn-Ballon gouestlet da Nevenoe. Eno eo eo en em gavet soudarded ar roue Charles le Chauve hag arme Nevenoe tal-ouzh-tal. Pezh a zo a seblant bezañ sur e oa nebeutoc'h a dud gant gant ar roue Charlez Voal. Hag ouzhpenn-se, ar Vretoned a anaveze mat al lec'h, hein, geunioù zo tro-dro, neuze e oa diaes diaesoc'h evit ar Franked n'anaveze ket ar vro. Sinet ar peoc'h etre an div arme neuze, met goude marv Nevenoe en 851 e tiviz Charles Le Chauve mont en-dro war-zu Breizh. An taol-mañ eo en ul lec'h anvet Jean Glambellé, kichen ar stêr Gwilen adarre, e emgav ar roue dirak arme Erispoe en doa kemeret plas e dad, ha trec'h gant ar Vretoned adarre. Un trec'h a-bouez, un trec'h bras, peogwir da gentañ e-keñver war an dachenn milourel, quoi, hein, tachenn ar brezel, ur bern sur-mat ur bern tud zo bet lazhet hag un trec'h da vat. Ha dreist-holl, ar fed m'eo bet tapet aze tout an teñzorioù gant ar Vretoned a ro ben, galloud muioc'h a c'halloud dezho ha muioc'h a vrud evel-just dezho. Dont a ra neuze Erispoe da gaout titl roue Breizh ha paket e vez gantañ ouzhpenn kontelezhioù Naoned, Roazhon ha Bro-Raez, da lavaret eo bevennoù Breizh ar Grennamzer. Neuze tabut zo war piv oa Nevenoe, daoust hag eo a-du an istoriourien war war ar roue? Non, n'int ket a-du an holl evel-just. Hag ouzhpenn-se ez eus ez eus cheu etre an arkeologourien hag an istorourien. Rouaned e Breizh o deus penaos skeudennoù mojennel kentoc'h hag evel-just an arkeologourien abaoe dek vloaz pe 15 vloaz bremañ o deus kavet traoù pe n'o deus ket kavet traoù. Setu ret eo evel-just dielfennañ tout an istor e-keñveriñ ar pezh a gaver an douaroù quoi, gant an arkeologiezh. Hag setu perak eo bet diaes-kenañ da sevel an diskouezadeg-se, peogwir eo ral ar skridoù kozh diwar-benn ar rouaned. N'eus ket kalz a roudoù skrivet war an dra-se, quoi, war an istor-se. N'eus ket met skridoù deus ar Franked, o tont deus ar Franked, kronikennoù frank da skouer, hag o doa ur sell dizimegañsus keñver ar Vretoned kentoc'h. Quoi. Setu ret eo ober un dibab etre an arkeologiezh, an istor, ar pezh a lenner barzh al levrioù, barzh an dielloù kozh. Setu diaes-kenañ da gaout penaos da dresañ ur poltred gwir deus ar roue-se. Mais lavaret vez d'an dud ez eus ur gudenn memestra war an ur gudenn. N'en em glev ket an istorourien war an afer? Bremañ ez eus muioc'h a istorourien a zo a-du etrezo memestra quoi. Mais 50 vloaz zo pe pelloc'h c'hoazh e oa atav skrivet traoù kentoc'h mojennel war ar rouaned. Yeah. Hag benn ar fin en em enfin ni a wel n'eo ket ken sklaer ha n'eo ket ken simpl an istor. Quoi. Ya, ya. Ma kendalc'het e vo ar gaoz ma peus c'hoant gant Mael Gwenneg a zeu da kavout ac'hanomp gant e kronikenn Tabutomp. Maël. Salut. Jeu Gonolé. Mon a rien. Bah just a-walc'h, kozh vo deus istor Breizh, n'eo ket fall. N'eo ket gwir. Dont a ra neuze bugale da welet an diskouezadeg, deus zo bugale da welet an diskouezadeg, dont a raio Michon Slodal. Deus hag-eñ e ouiont deus perzh zo kozh, pa tigoueont dirak un diskouezadeg. Deus hag-eñ e ouiont diwar traoù diwar-benn istor Breizh pe nitra tout. Se zo pal ar mirdi just a-walc'h. Istor Breizh a zo dianavezet gant an holl, ne vez ket kelennet er skol. Evit ar vugale eo gwashoc'h c'hoazh, setu ar Vretoned ne anavezont ket mat o istor. Ha se oa pal an diskouezadeg, pal ar mirdi neuze treuzkas un danvez hag a zo dianavezet ganto, hag deskiñ dezho petra oa ar vro gwechall. Hag Hag ganto e vez dianavezet ar rouantelezh ivez, rouantelezh Breizh. Kalz a Vretoned n'anavez ket, enfin, ne ouient ket e oa rouantelezh e Breizh. Hag se zo dedennus-kenañ, just a-walc'h da zisplegañ an dud petra a oa ar rouantelezh hag e oa rouaned e Breizh ivez. Ha just a-walc'h, petra soñjit eus ar fed ne mank ket an istor-se barzh ar programmoù, programmoù ofisiel, a lâran. Ba, me n'on ket ministr war an deskadurezh. Non, mais un avis peus, emichañs. Ba, domaj eo, evel-just, peogwir istor Breizh a zo ken pouezus ni Bro-C'hall, quoi. Hag barzh al levrioù istor implijet ba skolioù vez ken lennet traoù diwar-benn Bro-C'hall hag traoùigoù war Breizh d'am soñj, met n'eus ket kalz traoù, quoi. Hag n'ouzon ket perak ne vez ket kelennet istor Breizh ba skolioù, n'ouzon ket. Ur studi, studiadennoù a zo bet, ha lod graet gant skol-veur Roazhon daou. Un afer politikel eo evel-just, an doare ma vez kelennet an istor dre vras, hag hini Breizh, hag hini an holl rannvroioù a zo bet tennet eus ar programmoù a-bell zo, aboe deroù an ugentvet kantved ez eus bet cheu ha tabut war an dra-se. Nevez zo e oa ar ministr Chevènement ha n'oa kendalc'het da dennañ-se deus ar programmoù. D'ho soñj neuze e rit er mirdi ur c'hefridi servij publik da zeskiñ d'ar Vretoned, benn ar fin? Ba ya, perak ket. Hein? Hag da va soñj eo ur gudenn gant penaos an doare da zeskiñ an istor, da e Bro-C'hall ez eus ar romant broadel, ma kerez, da gontañ, da zeskiñ d'ar vugale. Ha n'eus ket se e Breizh? Ba, Lâret ho peus e oa mojennel an doare da welet ar rouaned. Ba, disheñvel eo e Breizh, peogwir bez eus nebeutoc'h a roudoù war an istor e Breizh, evel-just. Hag dianavezet eo gant an holl, hag an istorourien a zo o labourat atav war an danvez-se, hag an arkeologourien a zo atav ivez o labourat war an danvez-se. Setu ben, istor Bro-C'hall a zo penaos disheñvel evel-just, n'eo ket n'eo ket ar memes istor da dreuzkas, quoi. Setu diaes eo evel-just evit ar Vretoned penaos en em lec'hiañ etre istor Bro-C'hall, istor Breizh hag hag ouzhpenn-se ez eus bet darempredoù etre Bro-C'hall ha Breizh goude enfin, da vare an duged da skouer. A zo ken a-raok pa oa rouantelezh Breizh kichen-ha-kichen, brezel a zeus bet. Lar a rae Morvan Lebesque, ur skrivagner anvet gant an holl, evel e oa bet tennet digantañ identelezh peogwir ne oa ket bet desket dezhañ e istor. Se a soñjit ivez? Ba, me zo a-du gantañ, ya, evel-just. E-keñver ar yezh, ar memes afer, quoi. Ne vez ket kelennet ar yezh, ne vez ket kelennet an istor, tout an danvez-se hag a zo, hag a zo o vont da goll bremañ, quoi, evit ar re yaouank kentoc'h, ya. Mais se zo pouezus da dreuzkas, da zisplegañ d'an dud, quoi. Ha pa vez graet gweladennoù heñchet 'barzh ar mirdi, evel-just, e kelennomp ur bern traoù d'ar Vretoned hag int-i zo laouen-tre o teskiñ an danvez-se. Ha penaos e vez dalc'het evezh ar vugale war ur weladenn e-giz-se diwar-benn istor ar vro, ar pezh a zo un danvez penaos Diaes eo. Diaes, ya. Ba, diaes eo da zisplegañ dezho, ya. Hag ba, dre ar fent, dre an objedoù a weler er mirdi, dre an doare da gomz d'ar vugale. Ya. Mais evel-just ar an istor a zo pell evit ar vugale hag hini Breizh a zo pelloc'h c'hoazh, setu. Mais er mirdi ez eus on eus ar chañs da gaout objedoù traoù kavet gant an arkeologourien hag se zo pouezus evit ober al liamm etre un dra gwirion hag fetis ya, hag an istor hag a zo penaos difetis evit an dud. Mat-tre, trugarez Maël. Trugarez deoc'h. Kenavo. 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 Lakaet a vo ar gaoz bremañ war un dra bennak all, Gwenole, diwar-benn ar bagad. Peger kuitaet ho peus bagad Plougastell, trist eo bagad Plougastell, petra zo c'hoarvet? Ah ouais. Me 'm eus tremenet 20 vloaz e, oh là là. e bagad Plougastell, kichamant an terren eus va buhez. Ya. Setu perak on ken trist, hein, mais me oa arru-skuizh gant ar c'henstrivadegoù, me oa arru-skuizh gant an tamboulin ivez, peogwir me oa tambouliner e bagad Plougastell. Ha gant ar vugale ne oa ket posupl ken kenderc'hel ganto, da bleustriñ, da d'ober sonadegoù a bep seurt arvestoù ha setu. Mais n'allez pas war yaouank petra n'eus plijet perak peus bet c'hoant mont e bagad Plougastell? Ba, peogwir e plije din ar sonerezh Breizh, sonerezh ar bagadoù, ya, evel-just, ya. Me 'm boa klasket da gentañ d'ober binioù, bombard, ha goude 'm eus kendalc'het gant an tamboulin, mais Mais ya, sonerezh ar bagad a blije din kalz. Mais ar c'henstrivadegoù a c'houlenn kalz amzer, n'eo ket Telo a lavar war c'hontrol. Ah, Telo, ba nann, setu. D'an dek a viz C'hwevrer e vo e Brest kenstrivadeg ar bagadoù. Emaomp o vont da selaou un tañva deus ar pezh a oa bet c'hoariet gant bagad Plougastell warlene er C'hoartz. Ha disul a zeu neuze d'an dek e vo tu d'hoc'h heuliañ kenstrivadeg ar bagadoù war-eeun war Facebook France Tri adalek un eur. Div wech ar bloaz Gwenole en em adkav bedig-bed ar bagadoù, ur wech e Brest, ur wech en Oriant. Evit ar genstrivadeg-se, daoust hag-eñ ez eus gwir kevezerezh etrezo? E gwirionez. Ba ya, evel-just. Kevezerezh a zo evel-just, hag ouzhpenn-se, va gwreg a zo e bagad Pennar, c'est Kemper. Ah, setu Kevezerezh a zo er gêr ivez. Penaos e tremen an traoù? Piv Penars a zo e kentañ rummad ivez, evel Plougastel. Ba ya, bon, betek-hen e... Mais Penars zo staliet memes tra e rummad kentañ. Plougastel a ra yo-yo un tamm etre ar rummadoù, mais Gwir eo ez eus kevezerezh etre ar bagadoù. C'est pas se zo pal ar gersevadeg. Beatrec'h. An dud da c'hoari asambles ha gouzout piv eo an hini wellañ. Quoi. Ben neuze e oa moaien d'oc'h spiañ bagad Penars oc'h gouzout peseurt deuliadoù e vije sonet. Ah, mais goût a ran, petra vo sonet ganto. Ah, mais setu. Penaos vo graet evit ar vugale neuze Penars, Plougastel? Ba, va merc'h a zo e bagad Plougastel o, o c'hoari seniñ bombard. Setu ni zo o chom ban ospital Kanfrout, setu ni zo tostoc'h ouzh Plougastel, setu va bugale a vo bagad Plougastel evel-just. Da vo kas an nebeutañ marteze unan e Penars, memes ra evit kempouezañ. Da welet gant, gant ar vamm, ya. Penaos, yar-kenañ eo bagad Plougastel. Penaos e tisplegit e vefe kement a dud yaouank o vezañ va paket barzh istor ar bagadoù? Ba kalz tud a zo o chom e Plougastel, ger bra, enfin, bras eo, hag kalz tud yaouank ivez. Ha gwir eo, bep bloaz e vez rastellet tud yaouank er bagad-se. Domaj eo peogwir tout ar re gozh a za kuit. Ah, ya. Ya, ret eo stummañ tud yaouank Ya, ret eo stummañ tud yaouank hag ur skol stummadur a zo ribl an Elan e anv etre ar releg-Kerion, Plougastel ha Gwipavaz hag ur bern tud yaouank a zo pleustriñ hag a zo teskiñ seniñ bombard, tamboulin ha biniou, ya. Ur bern tud yaouank a zo, ya. Tro peus bet da veajiñ kalzik gant Brigad Plougastel. Peseurt eñvorenn ho peus a zo chomet mat er spered? Ba, ar wech diwezhañ 'm eus graet me a oa e New York e 2012 evit lidañ gouel Sant-Patrick. Ur veaj brav spontus e oa evel-just. Hag ni hon doa kejet gant Bretoned deus New York ha se oa un afer dic'hortoz peogwir me 'm eus soñj, ma 'm eus soñj mat e oamp o pourmen 'ba strejoù New York, strejoù divent. Hag ni oa kollet un tamm quoi, me gant ar chupenn Plougastel. Hag me 'm eus soñj mat o klevet ur vouezh, ha mo-se, eh, kollet oc'h paotred! E brezhoneg. Hag e oa un den 'barzh an oto. Amerikan neuze, hag e oa un den deus Lanouarne. O chom e New York, hag se oa digredus da vat evel-just. Bep zad an vintin Gwenole e klaskomp gouzout hiroc'h diwar-benn hor c'houvidi. A-drugarez da dud a anavez mat anezho, setu ar pezh a zo bet kontet deomp gant ur mignon deoc'h. Kroget 'm eus ar bagad gant gant Gwenole pa oan er skol hag pa oan yaouank on deus savet ur strollad rock keltiek ha Gwenole oa ar c'haner deus ar strollad rock keltiek gant Bleu Hir, traoù e-giz-se ha me ivez. N'eo ket brav met echu eo bremañ hag a oa ivez kaner gant ar bagad, tambouliner evel-just. Hag Gwenole zo sot gant ar Bro-Gozh. Ar Bro-Gozh zo ar kenbroadel kanet atav gant Gwenole. Hag beajet hon eus kalz gant, gant ar bagad, evel-just, e Bro-Kanada, New York, Bro-Spagn, Republik Tchek. Hag Gwenole zo un tammig evel an dihuner evit ar bagad. Bep mitin o kanañ ar Bro-Gozh. Hag ba siwazh ne oa ket amañ bremañ, paouezet deus gant ar bagad bloaz-mañ. Hag emaon o vont da veajiñ betek Louisiane 'michañs e miz Ebrel. Ha n'ouzon ket penaos emaon o vont d'ober hep ar Bro-Gozh deus Gwenole. Neuze gwir eo an dra-se, sot gant ar Bro-Gozh. Trugarez Damien. Setu. Ya, me gav brav ar ganaouenn-se. Ya, perak an ton-se? Oh, n'ouzon ket. Ba, evel ur benn bretoned, e kas Fromus. fromus, ya, hag, ya, ur c'hoant brav, ya, evit ar, evit ar Vretoned eo. Hag ar gêr, evit dihunet tout ar familh Non, non, pas bep mintin, evel just, ar nemet gant ar mignoned, mais, mais bon, estren eo pouezus ivez klevout kanaouennoù mosse, kanaouennoù broadel. Ya. Mais marteze vo roet deoc'h ar priz Bro-Gozh un devenal? N'ouzon ket. Ya, eo, possible, Santout possible. a rit e anveet an ton memes tra, tout ce tout o mignoned? Ya, me 'm beus bet tro da ganañ ar Bro-Gozh ivez e Bro-Gembre gant Kembreiz. Ya. Evit gwell Sant-Divi. Ar bagad a oa bet pedet da seniñ du-hont hag gant, gant tud eus Bro-Gembre on oa bet tro da ganañ asambles ar Vro-Gozh neuze hag se oa fromus ivez ya evel-just ya. Mais gant ar Vretoned n'eo ket anavezet mat da'm soñj ar Vro-Gozh nemet gant ar vrezhonegerion pe an dud a zo dedennet gant an danvez Breizh, quoi. Ya, setu. Ha war a seblant ur bet ivez, Gwenole, barzh ur strollad rock keltiek. Ah, Ya, mais moi, rock, ur strollad rock, ya, mais Rock. pell zo dija, meus ket soñj. Ah, setu. Eus ket soñj. Gant Bleo Hir. Gant Bleo Hir, ya, hag ar gitarour a yoa, ar biniaouer, hag un telenour a oa ivez, batterie, evel just, ha me a oa ar c'haner, mais bon. Bon, ne vo ket goulennet diganeoc'h kana hirio. Non, non, n'eus ket kavet skeudennoù kennebeut. Lavaret ho peus deomp e oa echu gant ar bagad an dra-se a-dalvez e echu gant ar sonerezh penn-a-benn? N'ouzon ket, vit poent, matehe, matehe rin gitar. Ah, ya, un de bennak. Un amzer da zont, mais bon, gant ar vugale, eo diaes d'ober war o zro dija, setu ret eo kaout amzer evit ar vugale goude vo gwelet, ya. Ha peseurt sonerezh a gilaouit? Ba, sonerezh gounel folk ha hard rock dreist-holl, ya. Hard rock, ah, ya. E 2015 e oa marvet ur c'haner meur deus an hard rock. Lemmy penaos. Kilmister. Setu Kilmister, an anvean mat kenañ. Ba, ya. Met dre ma n'anvean ket mat e bet savet e istor gant Telomel, selaouomp asambles. Lemmy Kilmister, doue rock'n'roll. Ganet eo Lemmy e 1945 e Bro-Saoz. Kregiñ a ra da seniñ gitar da c'hwezek vloaz. Da seitek e krog Lemmy da dalañ ouzh e familh hag ouzh ar gevredigezh dre vras. Ret e soñj gantañ. Ur rocker e vo Lemmy. E 1975 e sav ar strollad Motorhead. Kaner ha soner gitar-bout ar strollad eo. Bevañ a ra da vat o c'holiañ lugan Sex, Drugs and Rock'n'Roll. Un teod dieub a zo dezhañ pa gomz eus ar sonerezh elektro da skouer. Garbage, isn't it? You know, it's rubbish. Why is it? Why? Because they're not playing an instrument. They're just pressing keys which are preset. That's not playing. You have to learn to play an instrument. You have to want to learn to play it. You have to give up all your free time to learn to play it. You have to go out on stage and prove yourself as a musician against other musicians. Pressing a little piece of plastic doesn't seem to me to be a very good substitute for that. Er bloavezhioù pevar-ugent e krog Motorhead da vezañ brudet er bed a-bezh, a-drugarez da sonadegoù teir ha diroll. Hervez Lemmy eo Motorhead ar strollad a son ar c'hrañfañ er bed. Milionoù a dud a zo sot pitilh gantañ. Selaou deus Motorhead a zo un doare da vevañ. Mont a ra pelloc'h evit ar sonerezh. Un doue eo Lemmy evit hor bern anezho. Milionoù a bladennoù a zo bet gwerzhet gant Motorhead dindan 40 vloaz. Cheñch dicheñch o deus graet ar sonerien er strollad, met chom a reas Lemmy ouzh ar stur. Motorhead en deus bet tro da seniñ meur a wech e Breizh, e Roazhon, Klison pe e Karaez da skouer. Goude ur vuhez leun a vutun, a zramm hag a alkool, sañset e eve ur voutellad whisky bemdez, e krog yec'hed Lemmy da wanaat. E 2015 en Hellfest da skouer e rank chom a-za gant ar sonadeg. Mervel a reas Lemmy d'an eizh warn-ugent a viz Kerzu 2015 da zek vloaz ha tri-ugent. Glac'haret eo bet ar rock'n'roll, echu eo gant Motorhead. Neuze Gwenole, doue ar rock'n'roll eo Lemmy Kilmister evidoc'h? Ya. Hag daou zant a zo Sant Gwenole ha Sant Lemmy. N'eo ket un abadenn evit ar vugale. N'eo ket. Gant les Motorhead eo. Mais perak eo un doue evidoc'h? Ba, ar c'haner ampart e oa, ar gitarour ampart eo, hag ar sonerezh a oa a zo milvrudet ivez, er bed a-bezh e vez selaouet Motorhead hag penaos ur gwir levezon e oa evit ar tout ar rockerien. Ya. Ur relijion quasiment eo an heavy metal? N'eo ket ur relijion, mais... Hervez zo bet savet un delwenn e... Ya, un delwenn a zo bet savet e Clisson, ya, evit trugarekaat anezhañ. Ar dachenn a festival an Hellfest? Ya, setu, ya. Hag bon, ar bern tud a zo da bediñ anezhañ, evel-just, mais... Ha neuze petra vez roet dezhañ d'ar... Sigaretennoù, banneoù Bez' eus tud bier o ha tout, pediñ quoi. dirak? Ya, ya, bez' eus tud o pediñ dirak an delwenn, ya. Mais bon, n'eo ket ur relijion gwir, ur relijion an hard rock, quoi. Mont a rit bep bloaz d'an Hellfest? Ba, me 'm eus bet tro da zont ur wech, hepken, warlene, oa. Ah ya, Ya. Ar wech kentañ e oa? Ar wech kentañ oa din, ya, peogwir eo diaes-kenañ tapout tikiji evit mont da Hellfest, mais... mais Ha penaos ho peus kavet? Ba, brav-tre oa, ya. Divent. Digredus? Dic'hortoz, digredus, ya. Ur sapre festival eo, ya. Mais me 'm eus bet tro da welet Motorhead meur a wech e Naoned, e Paris hag e Karaez ivez, en Erer-Kozh e 2008 e oa. Me oa aze e Karaez ivez, asambles e oamp. Ha me lar deoc'h pa lar Limik il Mister eo kreñv ar son, e oa kreñv ar son. E oa kreñv ar son. Daoust hag-eñ e lakit ho pugale da selaou sonerezh e hard rock e-giz-se? Ya, evel-just, ar gêr e vez selaouet hard rock. Dija a dezho? Desket 'm eus d'am bugale d'ober headbanging, mod-se. Ah bah, bro gozh, Bah ya, hard rock, plijout a ra bep dezho, seurt. evel-just, ya. Hag bah, Glenn, ar paotr neuze, neus c'hoant bevañ, neus c'hoant bezañ gitarour rock. Gitarour rock, bah ya, ya. Pa vo bras, ya, mais bon, emichañs e vo kendalc'het gantañ. Hag Anaïk o kwreg petra... Non, va gwreg a zo sot kentoc'h gant ar sonerezh folk, siouloc'h un tamm, ya. Bon, mat-tre. Bep ploaz, bep ploaz, nann, bep miz kentoc'h, ez eomp d'ober anaoudegezh gant unan bennak en deus cheñchet buhez. Hirio eo aet Perrine da welet Gireg. Deomp dezhi. Perrine a gomz eus da jañchamanchoù buhez, cheñch penn d'ar vazh a zo un dra vat alies. Sav! Hirio ez in da welet Gireg da Lannuon. E penn-kentañ ne soñje ket Gireg ober studioù hir. Kroget eo da zeskiñ ar vekanikerezh da bemzek vloaz. Met 'benn ar fin eo deuet da vezañ ur mekanikour a live uhel. E Pariz eo bet o labourat evit priziañ stad an otoioù war-lerc'h ur gwallzarvoud. Mouniz a oa da gaout! Met ar vuhez e Pariz a oa deuet da vezañ torr-penn evitañ. Divizet en deus neuze mont da vageal betek an Antilhez. En inizi Glenan eo deuet da vezañ ur mailh war ar bigi. Ha bremañ eo distro Gireg e Lannuon, e karg eus porzhig-mor ar gêriadenn. Ta Gireg, mont a ra mat? Salut Perrine, mat al jeu? Ya. Brav an amzer. Ya, tammig fresk. Ya. Gwashoc'h zo e-giz lec'h labour, quoi. Ba n'eo ket fall amañ, ya. Ya. Diskouez a rafes din un tammig al lec'h Ba, ma labourez gant plijadur. Allez, deomp. Kregiñ 'ra alies dre sellet ma ya mat pep tra war an dour. Ma emaint tout ar bigi aze, ma n'int ket aet kuit pe d'ar strad. Peseurt hini an hini gwenn? Ouais, pe hennezh. Pe hemañ? Ok. Hemañ zo gwenn zo muioc'h. Ouais, mais diskouezit. Ça pèse rand, mais gwech déjà. Sachañ war ar chardin bet penn-da-benn. Voilà, ni, ni lag anezhañ. Ok. Voilà. Ça pèse de sellet zo stad ar chardin, vel ma lârin dit. E meur a lec'h. Amañ eo merglet un tammig? Ouais, merglet n'eo ket grevus-tre. Pezh zo pouezus zo sellet ma n'eo ket uzere war-se emañ e stad vat. Al lodenn-mañ eo a zo Al kaoz. lodenn-mañ a zo kalz gwanoc'h. Normalamant eo sañset an houarnaj bezañ ledanoc'h hag aze ez eus ur risk e c'hellfe terriñ pa zo un taol-avel kreñv quoi. Hag ez afe ar vag betek Lannuon? Hag ez afe ar vag kuit betek Lannuon pe, pe betek Plistin. Ok. Da labour a zo ivez, e-giz ma peus lavaret, tennañ ar bezhin glas kuit da ma rinkfe an dud. Setu daou tennañ, daou tennañ anezhe evit ma riskl a ra spontus dañjerus eo. Peseurt doare pratikoù a lak ho bigi amañ? Familhoù ba 'vel tout an dud quoi. N'eo ket tud pinvidik gant bigi divent. Pep hini 'vije gouest da brenañ ur vag giz-se ma n'eus c'hoant mont war vor quoi. Kavout a rez gwelloc'h labourat gant bigi bihan? Ah bah plijusoc'h eo ya. N'eus ket memes darempred gant an dud ivez ez eo hon eus tro da vezañ gant tud eus ar vro ha tud a gaoze brezhoneg ivez kalzik hag ne gavfen ket war ur porzh bras giz e Perroz-Gireg pe traoù evel-se quoi. A-wechoù ba vez kavet bigi 'barzh ar gwez ritual. C'hoarvezet eo meur a wech dija. Bigi er gwez. Ya. Bigi a A kuit zo hag bet a zo sachet gant an avel. a vez ba, distag gant an avel pe ar morad kreñv hag a ya kuit er gwez en tu all. Pa ne erruont ket e Lannuon. Hop. Bon, on a un tammig marse gant Ok. ma jumelloù. D'am soñj em eus gwelet unan ha n'eo ket mat. M'eus ket e anv, met d'am soñj eo a-dreuz. Penaos 'welez e a-dreuz? Ben, bez eus un tu a zo stouet war un tu, quoi, penaos lavaret. Ar wern a zo a-dreuz. Perak emañ a-dreuz? Da soñj petra Bez eus un toull e-barzh. Ha pezh eus un toull-barzh, pe zo dour e-barzh. Me zo vont da pellgomz da perc'henn ar vag evit lâret dezhañ eus ur gudenn hag e poent dezhañ mont da welet e vag quoi. Mod-all ez aio d'ar strad. Mod-all ez aio d'ar strad. Perak 'peus graet studioù ken uhel ma'z eo evit mont kuit war-lerc'h? Da pa 'm eus kroget ar studioù-se, ma 'm boa c'hoant gounez arc'hant evit bezañ sklaer. Met n'em renten ket kont petra oa labourat evel-se quoi. Ober eurioù spontus ne ouezen ket petra, petra oa a-raok ober. Ha setu, 'moa ket mui c'hoant chom e Pariz neuze graet 'm boa war reuz du-se ha poent distreiñ e Breizh. Dek laso 'moa ket soñjet tamm ebet bevañ e Lannuon. N'eus ket dre kalz a labour, ne vo ket gounezet arc'hant un tammig 'vel ar un euvre amerikan. N'eus ket tu kaout e Lannuon, n'eo ket posupl. Mais ok, an dra emañ c'hoant marteze pa oan yaouank encore, tremenet eo quoi. Bremañ e echu gant an ure amerikan? Ba n'eo ket memes doare da pezh da lâran atav, n'eo ket memes doare da vevañ. N'eus ket c'hoant memes traoù. Da lâret eo, me n'on ket dedennet tamm ebet gant kaout ur poull-neuial hanter-kant metr er jardin. N'on ket dedennet gant se tamm ebet. Kav gwelloc'h mont da bourmen barzh ar c'hoajoù da glask aveloù-touseg zo plijusoc'h quoi. Bremañ eo un tammig an ure breizhat. Setu, setu galvoud ZBC. Ne gwelet da hag peus c'hwi un huñvre amerikan. Nann, tamm ebet. Un huñvre amerikan? Oh, ober traoù all, cheñch micher, cheñch buhez. Ya, c'hoant micher, ya, bezañ etnologour. Etnologour, ya. Se oa o studio? Ur stummadur dija, en etnologiezh pa oan e skol-veur e Brest hag em boa kavet dedennus-kenañ an danvez-se. Hag marteze en an amzer da zont e vin etnologour. Atav ben dedennet gant an dud, an doare da vevañ, an doare da gomz, an doare da daremprediñ gant an dud. Hag plijout a ra din foetañ bro evel-just evit studiañ an dud-se. Met ar gudenn a zo me 'm eus aon rak ar c'hirri-nij. Ah. Diaes evit beajiñ. Ya, ya. Daoust ha gouzout a rit peseurt boued a veze graet da vare ar Grennamzer? Ar bern traoù, traoù, traoù gant, gant spis kentoc'h, gant mel, gant, gant, ba, gant kig, gant, ben non, bern traoù. E abati Landevenneg zo bet kavet roudoù deus ar pezh a veze debret gant an Kavet ez bet, ya, roudoù penaos restachoù boued, bas ar gegin eo bet kavet restachoù boued. Kig moc'h, kig yar, kig, bern kig, ya, hag plantennoù. Plantennoù a veze kutuilhet hag implijet gant ar venec'h evit ar medisinerezh, met ivez evit keginañ. Marteze a-walc'h ez eus ur sekred kegin da vont d'ober da en abati. Gant ar venec'h. Mais perak Mais ya, mais perak pas. Mais perak pas. Daoust hag ez eo penaos ur romant arbennak a ouife brezhoneg e Landevenneg? Marteze ez eus unan, ya, mais da va soñj eo da va soñj eo kozh bremañ, mais da va soñj ez eus unan, ya, a gomz brezhoneg atav Bon, en abati. Ba dalc'het e vo ar mennozh. Peogwir bet eo Yann Herle ar sizhun-mañ da welet Riwal, ur mignon dezhañ. Hein, Mais ur mignon d'Henri, ur mignon Didier. Ya, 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 ur mignon dezhañ. Anvet gant an holl. Evit deskiñ ober taboulé, setu neuze sekred kegin. Ah, an natur! Ski barzh kegin, nann, kegin a vo just emgav 'm eus gant ur c'hamalad din, tu bennak avant, e Bah n'ouzon ket pelec'h mont dre just. Allez, poent eo mont. Riwal, penaos ya Mont a ra Oh, pegen brav eo lec'h-mañ. Dont a rez alies amañ da n'ouzon ket da... Dont a rez alies amañ da... Ya, da sioulaat, da glask un tamm peoc'h, da, da, da pout energiezh vat ma peus c'hoant. Gouzout a rez dam beta an deut? Nann. Moaien zo din komz un tammig kreñvoc'h memestra. Ya, parce que penaos torret eo ar strobinell. Dont a ran d'ober boued gant an dud hag hiziv 'm eus dibabet dont ganit. Ok. Bon, Mat. Michañs out keginer mat. Ah, tu zo din fardañ un draig, ya. Ha petra vo fardet ganit? Un taboulé deus Bro-Liban. Daoust hag n'eo ket aesoc'h memes tra prenañ taboulé graet ha tout? Aes eo da ober, mont da brenañ un dra bennak ivez, met n'eo ket memes tra tamm ebet. N'eo ket memes tra, sur a-walc'h ez eus bon, un tammig couscous. Sete, gortoz a ren ar c'houskous, n'eo ket memes tra tamm ebet, n'eus netra da welet ma peus c'hoant. Ah. Neuze mont da brenañ ur pokez taboulé barzh ur voestad plastik brein aze, se n'eo ket evidon. Ok, Sklaer? mat eo. Neuze lâr din 'ta petra zo d'ober an taboulé. Da gregiñ ar boulgour. Tomatez, ognon, sitroñs, ur meud a dolenn, eoul olivez hag evel-just perisilh. Hag ez eus ar pevar spis ivez. Ya, kavet vez an dra-se 'barzh n'eus forzh peseurt stal. Neuze, kroget e vo deus-tu gant ar boulgour. Ar boulgour. A vo lakeat e-barzh an draig-mañ hag war c'horre e vo ouzhpennet dour birvilh, dour Ah, tomm-tomm-tre. ok, mat eo. Trawalc'h a koskochoù, ha te a zo kaozeal a-hed dizehan, poent eo labourat. Setu krog on da leñvat. Ha c'hoazh n'eo ket ognon Rosko. Hein. Gwell a rez? Brav a-walc'h. Tennañ a ran an dra-se. Ya. Meskomp pep tra. Kemer dre zindan hag lakaat war c'horre tamm-ha-tamm. Youl. Allez. Lakaat un tammig e pep lec'h pe... Lak e-barzh, monsieur c'hoant lar, mais bon... Ah vraiment Meska. Meska hep flastrañ. Petra chom d'ober dibin nemetken? Sañset 'vez lakaet er yenerez ur pennadig evit freskaat ar saladenn, an taboulé ma peus. Dav eo deomp gortoz? Dav eo deomp gortoz un tammig. Mais petra rimp pad an amzer-se? C'hoari a ran tabla a-wechoù. Mais non, mais... Ah mais Gerioù kroaz. Gerioù kroaz, ya, an dra-se. Dañsal, mod all. Dañsal, ya. Se con gli amici parlerai per non soffrire più per me, ma non è facile, lo sai. Cheñch an hini ma c'hell. Taboulé bro Liban. Oh. Ne ouezan ket petra lar. Pegen mat eo. Ez eus blaz ar c'hanell, blaz ar gingembre, ar sitroñs. Laouen? Laouen. Bon, emichañs 'meus ket direnket ac'hanout re memes tra. Ba, dav eus un distreiñ ba c'hoad aze, evit kenderc'hel ma... Yoga? Yoga, ya. Bremañ ouiit petra servijout d'an dud a bedit er gêr. Neuze, kenavo ar c'hentañ tro ha trugarez dit, Riwal. Trugarez. Kenavo deoc'h! Ha mall zo warnon e teufe an hañv en-dro evit ober taboulé peogwir eo ur rekipe anket deoc'h. Ya, kentoc'h, ya, Kentoc'h. gwelloc'h eo dibi tomatez pad an hañv, peogwir Setu, mod all n'eo ket mat setu, evit c'est an bon tout endro. a rae mat-tre. M'ho peus c'hwi ur rekipe kegin, ur sekred kegin evit Yann Herle e daou skrivañ dezhañ, ha tra ken. Ya. Ouais, bah setu. E pelec'h 'ta mont da selaou sonerezh dre ar vro, setu deiziataer Telo. An delennourez Kristen Nogues a zo marv e 2007. Bez' e oa Stivell ebet a-raok, bez' e oa Kristen Nogues ebet an jazz. Evit enoriñ skridoù sonerezh kristen en deus savet ar c'henstroll harp ur sonadeg. Bez' e vo pemp telennour war al leurenn e Moland fenoz o seniñ tonioù bet skrivet gant Kristen Nogues. Fenoz e Felger vo tu mont da welet ar strollad Nata Big Band. Ur strollad gant tud yaouank, ijinet ganto ur mod nevez da seniñ sonerezh ar vro. Mod Big Band! Binvioù kouevr, taboulinoù, gitarioù tredan ha binvioù hengounel, sed aze petra eo Nata Big Band. Ouzhpenn ur fest-noz, ur gwir sonadeg! Ha degas a ran deoc'h da soñj e vo digoret en-dro diskouezadeg abati Landevenneg d'ar seizh a viz Ebrel. Emaoc'h o labourat ivez, Gwenole, war sonadegoù an hañv. Daoust hag-eñ eus tu gouzout tamm pe damm petra vo Ya, ar bloaz-mañ e vo pedet Deskofar, telennoù elektrik, hein. Nolwenn Arzel, Cécile Corbel, hag a teu bep bloaz kichamant, ha marteze e vo Camille, kenlabourat a reomp gant Gwell Penn-ar-Bed deus Kraon. Hein. Mais n'eo ket sur c'hoazh, mais marteze e teufe. Ya. Bon, da, deomp-ni da vezañ war evezh neuze. Ya. Ya, Ar sizhun a zeu e vimp-ni gant Dominique Jouve evit kaozeal diwar-benn an dreujenn-gaol hag deus dastum ivez. Hag adkas a ran da soñj deoc'h ma peus c'hoant sellet pe adsellet an abadennoù ez eus al lec'hienn France Tri Breizh Pig FR pe c'hoazh ar jadenn YouTube pe ar rouedadoù sokial giz kustum. Trugarez vras Gwenole da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh. Ur blijadur ebet emgav e abati Landevenneg neuze. Bennozh Doue deoc'h. Netra. Ha kimiadiñ a reomp gant sonerezh Telo. Gant heavy metal evel-just. Un ton bet skrivet gant Bernez Tanguy hag vo ganet hiziv gant Brieg Guerveno. Kenavo! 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 Kergidu! What's out to do? Mamm a c'hoari lakez du gant ar sperejoù klañv Strevet ar stered tu pe du gant an avel d'an traoñ Dister treut ki ha toro a c'houlaouenn er c'hraou Ar porcher a re babor an devezhioù vemeoù Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergudu Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergudu Hag eo dav mont diouzhtu da emgann Kergudu Allez! E salarioù ar Guillaume Vije savet deñved dispuet korf an anaf Gant ar bed ar preñved E kemer an nor lacher Ne zinemet ne stev Fent un holo mo meder Strilh e chouchenn verroc'h Hag eo dav mont diouzhtu Da emgann Kergudu Hag eo dav mont diouzhtu Da emgann Kergudu Hag eo dav mont diouzhtu Da emgann Kergudu An amiegez dizalanet Ret e oa sukom lan an an al louarn diloste Ripote an amann Pesketerien gase en-dro Rouezhioù goullo tre an tri hag o hag an taro Edo gwele ar